السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا في la deuxième partie بالنسبة لل module ديال ال biologie cellulaire qui concerne les étudiants de la faculté des sciences. Donc هذه la deuxième partie كيما قلت لكم. Donc la première partie غتلقاو في lien description وشفنا فيها introduction ال cours، وكيما قلت لكم حنا قسمنا هاد le module ل des chapitres. Donc اليوم غادي نكملوا ال premier chapitre pour entamer le deuxième chapitre, c'est la membrane plasmique. Très bien. Donc هنا غتلقاو الانستغرام، وفي الانستغرام راه غنحط لكم bien sûr des stories اللي غيكونوا فيهم des questions, même وقتاش غنديروا les séances و même des questions في travaux pratiques. هاد الحصه ديال اليوم غنخصوها لواحد الحاجه اللي هي مهمه بزاف. Donc les méthodes d'étude de la cellule. Donc comment étudier la cellule؟ حيت le module كله كيهضر على la cellule. Très bien. Donc les méthodes d'étude de la cellule. اول question bien sûr غنطرحوها، هاد la taille de la cellule شحال تقريبا؟ Donc la taille de la cellule, la taille الا خدينا par exemple une cellule، ها هي une، ها هي ناخذ مثلا هنا une cellule، هاد la taille ديالها تقريبا à peu près 50 micromètres، 50 micromètres. مزيان. حنا الا مشينا شفنا le pouvoir séparateur de l'œil، مزيان، يعني les éléments détectés par l'œil، غنشوف بان ال pouvoir séparateur de l'œil كيوصل حتى ل 200 ميكرومتر، 200. يعني هاد les éléments اللي هما bien sûr la taille ديالهم inférieure à 200 micromètres, c'est invisible à l'œil. Donc, ce sont les éléments visibles. Ce sont des éléments visibles à l'œil nu. متفقين؟ Donc هاد la cellule est invisible à l'œil nu. Donc هنا عندنا problème. Donc خصنا bien sûr شي technique pour étudier la cellule. Donc c'est l'utilisation de microscope. Donc ce sont des éléments microscopiques. هادو كلهم اللي بقاو من هنا لتحت، ce sont des éléments اللي هما، ناخذ شي couleur واحد اخر، ce sont des éléments microscopiques. هادو ce sont des éléments microscopiques. La cellule, البكتيري، هنا ناخذ مثلا une bactérie, la taille ديالها c'est 4 micromètres. ناخذ par exemple la mitochondrie اللي كنا شفناها في deuxième année bac. Donc la mitochondrie، هاد l'organelle, c'est 1 micromètre. ال chloroplaste اللي كنلقاو عند les cellules végétales، donc ال chloroplaste اللي كتصاوب l'ATP عند les cellules végétales، donc حتى هي تقريبا، ما علينا، donc حتى هي عندها تقريبا 1 micromètre ال chloroplaste. Donc هاد les éléments كلهم اللي غادي ندرسوهم sont basés à l'étude des microscopes. Donc اول information عرفناها، اول information بان la cellule est invisible à l'œil nu. Donc c'est quoi la solution؟ C'est l'utilisation des microscopes. Donc هنا la solution, c'est utilisation d'un microscope. D'un microscope. وهذا الميكروسكوب هو اللي غنخدموا به bien sûr في les travaux pratiques. متفقين؟ مزيان. La séance prochaine غندير لكم واحد ال compte rendu، كيفاش نقادو ال compte rendu ديال travaux pratiques numéro 1 اللي غيكون عندنا في la biologie cellulaire، اللي bien sûr غيكون basé على l'étude ديال les cellules. غتشوفوا les cellules d'oignon et cetera. صافي، عاد من بعد ندوزو la membrane plasmique. Donc l'utilisation d'un microscope. هاد الميكروسكوب هذا شحال من type؟ شحال من type هاد الميكروسكوب؟ عندنا deux types de microscopes. عندنا microscope photonique ou bien optique، وعندنا ال microscope électronique. اول question طرح: monsieur, c'est quoi la différence entre les deux؟ انا انت نخليك تعرف هاد la différence. شوف معايا هاد l'image هادي، هاد l'image, ce sont des globules rouges, ce sont des hématies. شفناهم باياش؟ بال microscope optique. شوف معايا هاد l'image. دابا غناخدو image بال microscope électronique, c'est clair. شوف معايا عاوتاني شو كيبان لك. اول حاجه بان ال microscope. Électronique, le grossissement ديالو est plus grand par rapport au microscope optique. يعني التكبير ديال من؟ ديال ال microscope électronique كبير بزاف على ال microscope optique. هذه الحاجة الاولى. ثاني حاجه، ممكن نشوف بال microscope électronique كما شفنا ال globule rouge sous forme de 3D، ما نشوفهاش غير بحال هكا cercle، لا، نشوف بانها sous forme de sphère مثلا. Donc ال microscope électronique, bien sûr, عنده précision كبيره، وغنشوفوا bien sûr جميع les caractéristiques ديالو في هاد la vidéo. C'est clair? Donc غادي نبداو بال microscope، ال premier microscope. Donc هنا قلنا شحال ميكروسكوب عندنا؟ عندنا ميكروسكوب، غندير غير M باش نربحوا الوقت، microscope optique ou photonique، وعندنا ال deuxième microscope, c'est le microscope électronique. خاصك تخرج من هاد la vidéo عارف la différence بين هاد les deux. متفقين؟ واخا سيدي، واخا. اول حاجه، ال microscope optique photonique فين شايفينو؟ خدمنا به في ال collège من درنا les travaux pratiques, bien sûr, في ال première année collège، خدمنا به في ال lycée. Donc على الاقل فين شايفينو؟ شفناه في les lycées وفي les collèges ملي كنا كنقراو. مزيان. هاد الميكروسكوب هذا هو optique ou bien photonique، باش كيخدم وكيفاش ال fonctionnement ديالو وكيفاش انا نخدم به في les travaux pratiques؟ اول حاجه، حنا عندنا واحد l'oculaire، انت غير تبع معايا، هذا غيتسمى oculaire. Oculaire، هاد l'oculaire شنو هو؟ C'est une lentille convergente، عدسة مجمعه. C'est une lentille convergente. شنو هو le rôle ديالها؟ ال grossissement، التكبير، حيت دوك les éléments ماشي visibles. Donc هاد l'oculaire، انا هنا فين كنجي كندير عينيا، هنا فين كندير l'œil ديالي باش كنشوف l'image reçue. صافي، غنكملوا، غنهبطوا. Donc هنا عندنا هاد l'oculaire، ها هو، ها l'oculaire. Bien sûr، انا ملي كندير عيني هنا راه غنهبط نيشان باش نشوف l'échantillon. مزيان. عندنا هنا عاوتاني واحد l'objectif، des objectifs. Objectif، شنو فيهم هاد les objectifs؟ تا هما فيهم des lentilles، وهاد l'objectif ممكن ندير به des rotations، نبقى ندورو فيه بزاف ديال les objectifs. مثلا غنشوف واحد الميكروسكوب اللي فيه par exemple 3 objectifs، يعني عندي 3 lentilles، ها la première، ها la deuxième، ها la troisième، وكل وحده كنلقى فيها شي couleur. كل وحده مثلا كنلقى فيها شي couleur، مثلا كنلقى فيها مثلا روج، مثلا هنا روج، هنا مثلا jaune، هنا مثلا bleu. هاد الروج هو ال faible grossissement، وتابعوا ال jaune وتابعوا ال bleu، يعني ال bleu هو ال plus fort وال rouge هو ال plus faible. صافي، راه اصلا كيعطيوك les valeurs، كيعطيوك les valeurs. مزيان. نفترض مثلا الروج مثلا فيه fois 4، مثلا fois 4، ولا مثلا l'oculaire مثلا fois 5. هذيك l'image اللي غنشوفها انا، شحال مرة وقعت لها ال grossissement؟ كندير ديما la valeur اللي عندي في l'oculaire fois l'objectif، يعني 5 fois 4, c'est 20 fois. صافي، غنكملوا. Bien sûr، هنا عنده واحد support ملي كنشدو، مثلا ها هو هنا عنده واحد support، ها هو. المهم حنا نحاولوا نرسموا هادشي، وهنا عندنا فين كنحطوه bien sûr في ال paillasse، ها هو، هذا كيتسمى ال socle. وهنا فين كنحط l'échantillon ديالي، هذه كتسمى ال platine فين كنحط l'échantillon. Donc هنا فين كنحطو échantillon. مزيان. Donc انا ديك l'échantillon ديالي، bien sûr، خصني ندير la préparation. قلنا، طرحت عليكم واحد السؤال قبيله، le fonctionnement ديال هذا الميكروسكوب. هذا الميكروسكوب كيخدم ب la lumière. يعني هنا اما هو عندنا deux types ديال microscope optique ou bien photonique. عندنا deux types، كاين اللي كتكون فيه واحد la lampe، هنا كتكون فيه la lampe، كيكون فينا واحد المصباح، وداك المصباح انا مع كندير les branchements فاياش؟ Bien sûr, في l'alimentation. شنو كيوقع؟ ديك la lumière كطلع بحال هكا، كت traverser l'échantillon ديالي اللي حاطه مثلا. هنا ديال l'échantillon باغي نشوف، هادي l'échantillon. Donc كيخترق هذاك الضوء, bien sûr، وكدوز مثلا فايش؟ في l'objectif. مثلا بحال هكا في l'objectif، وكتمشي وكتشوف في l'oculaire وكتجيني في l'œil ديالي، ياك؟ كاين اللي عنده lampe، كاين اللي عنده miroir. Miroir، اش كندير بال miroir؟ يعني ما كيكونش هو déjà يعني بلا ما مبرونشي كاع في l'alimentation، كيكون فيه miroir، pardon، ماشي mémoire، miroir. ديك ال miroir كنقابلها مع la lumière، la lumière كتضرب في ال miroir، وشنو كيوقع؟ Bien sûr، هذاك la lumière كيوقع لها réflexion ديال ديك la lumière وكتضرب، هاي la lumière كتضرب في ال miroir، كتضرب هنا، la lumière كتضرب هنا وكتطلع بحال هكا، وكنعكسها وكنشوف، صافي. Donc اول حاجه شنو لاحظتوا؟ بان la lumière traverse l'échantillon. Donc هاد l'échantillon باش دوز منه la lumière كيفاش خصو يكون؟ خصو يكون mince، خصو يكون رقيق. ملي كنا كنديرو travaux pratiques مثلا ديال l'oignon، ما كناش كنشدو l'oignon كلها كنحطوه في ميكروسكوب. اش كنديرو؟ كناخدو غير واحد l'épiderme، متفقين؟ كناخدو واحد les cellules minces، واحد la couche اللي هي mince، طبقه رقيقه جدا. ديما الا كنت كدير travaux pratiques غتخدم ب des couches اللي هما minces. علاش؟ L'objectif هادشي كامل pour que la lumière puisse le traverse، يعني traverser ليا l'échantillon ديالي. عقل بان l'échantillon خاصو يكون mince، رقيق. Pourquoi؟ Pour que la lumière puisse le traverse وتشوف. Sinon الا كان l'échantillon كبير، bien sûr ما غتخدمش. Donc هادشي اللي كاين. Donc هذا هو ال principe de fonctionnement ديال هاد الميكروسكوب. هاد الميكروسكوب ممكن يدير grossissement حتى ل 2000 fois، 2000 fois. وكنخدمو bien sûr ب la trousse de dissection. La trousse de dissection هي هادي. Donc هاد la trousse هادي فيها les éléments باش كنخدمو بالميكروسكوب. مثلا عندنا هذا هو ال scalpel، ها هو ال scalpel، هو هذا بحال ال pince باش كنبقى ناخذ l'échantillon وكنديرها في ال lame et cetera. هادشي كله غتخدموا به bien sûr في هاد ال première année. مزيان. دابا شنو غادي نديرو؟ غنديرو واحد différence ما بين ال microscope optique وال microscope électronique، وهادشي غنديرو sous forme de tableau. نشوف بعدا واش السبوره مزيانه. صافي، مزيان. Donc غندير هادشي، غنديرو sous forme de quoi؟ Sous forme de tableau، sous forme de tableau. هنا غادي نحط لكم ال microscope optique وهنا ال microscope électronique. انا نحاول ما يكونش الفيديو طويل، باش حتى كان الفيديو طويل كاين اللي كيعيا، وهاد la partie فيها بزاف ديال المعلومات. واخا، donc هنا غادي نديرو microscope optique ou bien photonique ou photonique، وهنا غنديرو bien sûr les caractéristiques ديال ال microscope électronique. اول حاجه، source d'énergie، باش كيخدم هذا الميكروسكوب هذا. Source d'énergie، هذا كيخدم ب la lumière، يعني ب les photons، كيخدم بالضوء، بالاشعه ديال الضوء. صافي، مزيان. هذا مازال ما قريناش، غنهضروا عليه من بعد. زيد كمل معايا. ثاني حاجه، l'image reçue. L'image اللي كنشوفوها فين كنشوفوها؟ كنشوفوها par l'œil، حيت هاد ال microscope électronique l'image كنشوفوها في l'écran. في l'écran كيكون عنده écran، كنبقى نشوف l'image في l'écran بحال هكا. صافي. هنا image reçue فين قلنا؟ C'est par l'œil، c'est par l'œil. زيد الحاجه الثالثه الشباب، ال grossissement. شحال قلنا ال grossissement؟ شحال تقريبا كتوصل؟ حتى ل 2000 fois. ممكن يكبر l'élément 2000 fois هاد microscope optique. زيد les lentilles. Les lentilles، هاد العدسات اللي كاينين هنا في l'oculaire وفي l'objectif، باش مصاوبين؟ بال verre، بال verre. زيد حاجه وحده اخرى، le pouvoir، هذا مهم، هذا le pouvoir séparateur تقريبا 0.2 ميكرومتر. يعني هاد الميكروسكوب كيبقى يديتيكتي، كيديتيكتي، كيديتيكتي، كيوصل ل 0,2 ميكرومتر ما كيبقاش يديتيكتي مزيان. يعني ال limite ديالو هي 0,2 ميكرومتر. واش هادشي فيه شي problème؟ Oui، فيه شي problème. مثلا la membrane plasmique، la membrane plasmique، ال membrane ديال la cellule، la taille ديالو صغر من 0,2 ميكرومتر. يعني باش نشوف l'ultrastructure ديالو ما غنستعملش microscope optique. شنو غنستعمل؟ غنستعمل électronique. يعني بلا ما تصدع راسك وتقول غنمشي غنشوف la membrane غنشوفو بال microscope optique، لا سيدي، ما يمكنش تعرف les éléments اللي فيه الداخل sans utilisation ديال microscope électronique. مزيان، بقات لنا واحد الحاجه وحده هنا مهمه عاوتاني، état de cellule. L'état de cellule، هاد ال cellule اللي غنشوف انا هنا في ال microscope optique ما عندناش problème، ممكن تكون morte، ممكن تكون une cellule هي morte ou vivante، كاينش مشكل. Morte ولا vivante ما عندنا حتى شي اشكال في هادشي، غنديتيكتيوها وممكن نشوف ال chloroplaste كيتحرك، ها هو عادي. اما في ال microscope électronique non، غنشوفوا هادشي خاص l'élément خص يكون fixé مزيان. Donc الشباب، هادشي ها هو درنا هنا bien sûr واحد l'étude ديال هاد الميكروسكوب هذا، ال fonctionnement ديالو كذا. انت غتعامل مع هاد العام، كنمشيو من ال faible grossissement ل plus fort الى اخره. مزيان، دابا غادي نشوفوا هنا حكر عندنا واحد ال pince، واحد ال pince كيكون هنا، pince pour fixer l'échantillon. باش كنفيكسيو ديك l'échantillon كنديرو واحد ال pince كيكون تما déjà كاين. دابا غادي ندوزو غنشوفو ال microscope électronique. Microscope électronique، هاد الميكروسكوب هذا électronique، trois types عندنا: microscope électronique à transmission، microscope électronique à balayage، وعندنا microscope électronique épifluorescence. Fluorescence. Le fonctionnement du microscope électronique. Donc, هذا هو ال microscope électronique comme vous voyez. Donc, هذا ال microscope électronique كيخدم ب les électrons، faisceau d'électrons. يعني كيطلق واحد ال faisceau d'électrons، وهذوك ال faisceau d'électrons شنو كيديروا؟ Bien sûr كنعرفوا بان l'unité de base ce sont les atomes. Donc هذوك les électrons bien sûr شنو كيعطيوني؟ كيديروا واحد liaison مع دوك les atomes وكيبداو يعطيوني l'ultrastructure. يعني كنشوف داكشي بالتدقيق بالضبط كيفاش داير. مثلا ديال مثلا ال membrane، شوف معايا هنا image microscope électronique، هنا غنشوفوا la membrane plasmique. هاد la membrane اللي غنشوفوا bien sûr في la séance prochaine، c'est grâce au microscope électronique. يعني هاد ال microscope électronique باش كيخدم؟ Bien sûr هنا كيكون عندنا faisceau de lumière، هنا faisceau، واحد الحزمه، faisceau d'électrons. L'image واش كتكون reçue par l'œil؟ Non، sur écran، sur écran، sur écran. كنلقى ال résultat في l'écran. مزيان، هاد microscope électronique à transmission كيعطيني l'ultrastructure، ما كيعطيكش غير la structure. حنا كنعرفوا la membrane، ها la membrane كاين شنو فيه لداخل، متفقين؟ يعني l'ultrastructure كيعطيك les éléments كيكونوا détaillés. مزيان، عندنا la membrane، microscope électronique à balayage كيعطيني هنا sous forme de 3 dimensions، 3 dimensions، كيما شفنا في les hématies، في les globules rouges كيعطيهم sous forme de 3D. انت عاود شوف معايا هاد l'image دايرها بال microscope électronique à balayage. Donc les lentilles ما كيكونوش en verre. نسينا بدا ال grossissement. ال grossissement كيتوصل حتى ل 2 millions وكيكبر الحاجه تقريبا 2 millions، حتى ل 2 millions سيدي. Les lentilles هنا ما كيكونوا هنا en verre، هنا électromagnétiques، électromagnétiques. مزيان، le pouvoir séparateur هنا 0,2 ميكرومتر، هنا كيوصل حتى ل 4 انغستروم. هاد l'angström هذه هي واحد l'unité، هي 10 à la puissance moins 10 متر. يعني ممكن يوصل ليا حتى ل 4 angströms اللي هي كما قلنا 10 à la puissance moins 10 mètres. L'état de cellule خصها تكون fixée، تكون عندنا une cellule fixe، يعني morte, une cellule morte. Donc هذا هو bien sûr ال principe de fonctionnement ديال ال microscope électronique. بقى لنا هذا ديال épifluorescence. هاد ال microscope électronique normalement كيعطيني داكشي بال contraste، يعني noir et blanc، l'image كتكون noir et blanc. انا بغيت مثلا نشوف مثلا le noyau ب couleur، le cytoplasme ب couleur مثلا. Donc شنو غندير هنا؟ كنستعمل fluorescence. شنو هاد ال fluorescence؟ ال fluorescence هي واحد la capacité que certains éléments libèrent une lumière après d'être excité par une lumière d'énergie supérieure. يعني هاد ال fluorescence كنستعملو bien sûr c'est pour observer les éléments avec des couleurs، حيت هاد les microscopes هادو قلنا كيعطيوني les éléments en contraste، يعني couleur noire et bien sûr la couleur blanche. Donc حنا باش تشوف مثلا le noyau، باش تعرف le noyau، باش نعرف le microtubule. ال microtubules, ce sont des protéines اللي كاينين في le cytoplasme. كنستعمل bien sûr هاد ال fluorescence. ال fluorescence يعني كنشوف la cellule sous forme de couleur. كيف ما كتشوف مثلا دابا هنا كتشوف معايا هاد la cellule, le noyau est coloré en bleu، يعني puisque انا كنشوف la couleur. Donc شنو ال microscope؟ Bien sûr le microscope électronique، يعني كنشوف électronique à épifluorescence. Bien sûr هاد les images كلهم اللي ممكن نشوفهم, ce sont des images à travers le microscope électronique، ولكن ملي كنشوف des couleurs راه هو ال fluorescence. ال fluorescence كيعطيني bien sûr des couleurs كيما شفنا le noyau بال bleu، les microtubules تما ب des couleurs اللي هما vertes، ممكن نشوف حتى l'actine en rouge, et cetera. Donc اليوم فهمنا وشفنا la différence entre ال microscope optique وال microscope électronique. دابا بقات لنا واحد الحاجه اللي هي مهمه بزاف. دابا غنشوفوا les méthodes de quoi? De séparation des molécules. دابا مثلا عندي مثلا une cellule، ياك؟ عندي فيها مثلا ال chloroplaste. كيفاش ن séparer ال chloroplaste من la cellule؟ ال chloroplaste راه organite. كيفاش باش ن séparer la mitochondrie من la cellule? Comment séparer le noyau, même les molécules, par exemple la chlorophylle اليخضور، l'ADN, bien sûr c'est une molécule. يعني خصني نشوف les techniques de séparation ديال les molécules et même les organites. Donc هادشي اللي غادي نشوفو دابا باش غنختمو les techniques de séparation ديال من ديال les molécules. نبداو ب les molécules هي الاولى. عندنا اول حاجه électrophorèse. Donc هاد l'électrophorèse كانوا bien sûr قراوها في deuxième année bac sciences maths و bien sûr قراوها حتى les élèves اللي كانوا deuxième année bac SVT. علاش كنقول هادشي؟ حيت كاين des élèves اللي كيكونوا deuxième année bac PC وملي كيطلعوا la faculté كيبدلوا la filière، كيديروا la filière SVT. Donc نعاودو نشرحوا هادشي، متفقين؟ Donc هاد l'électrophorèse, le fonctionnement ديالها كناخد واحد ال milieu، مثلا غنشوف مثلا l'ADN. Bien sûr هنا l'électrophorèse صالحه les éléments اللي هما chargés، صافي. Donc l'électrophorèse هذه pour séparer les éléments اللي هما chargés. هنا كيكون عندنا هاد ال pôle négatif، هنا ال pôle positif، وهذا l'ADN chargé négativement. متفقين؟ هنا كنديرو un gel اللي كيديبلاصا فيه l'ADN، un gel d'agarose، وكنحط l'ADN هنايا. كنحط l'ADN، شنو كيدير l'ADN؟ كيبدا يدير migration. Bien sûr la vitesse كتكون différente. Pourquoi؟ حيت ما كاينش même taille. يعني كناخذ داك le gène، داك ال morceau d'ADN، متفقين؟ وكيبداو يديبلاصاو هنايا bien sûr l'ADN، يعني les allèles. كنلقى par exemple هنا مثلا عندنا مثلا هنا ديبلاصا مثلا هذا، مثلا هذا، صافي. يعني هاد ال personne شحال عندهم allèles؟ هذا deux allèles. هذا كيتسمى hétérozygote، هو مختلف الاقتران. Hétérozygote يعني عنده deux allèles اللي هما différents، deux allèles. ما علينا، يعني pour séparer l'ADN كنستعملوا électrophorèse، c'est une molécule. كاين عاوتاني deuxième technique، c'est la chromatographie. La chromatographie، مثلا la chlorophylle، اليخضور، la chlorophylle كنلقاوه bien sûr في les plantes vertes، النباتات الخضراء. بغيت نعرف، غناخذ مثلا هاد la chlorophylle brute. La chlorophylle brute يعني كيكون عندك واحد ال mélange. هاد la chlorophylle راه c'est un mélange، وبغيت نعرف les éléments اللي فيه. شنو كندير؟ كناخذ bien sûr واحد ال papier، ها هي هاد la technique de chromatographie، وكندير هنا واحد le solvant، واحد المذيب، solvant، وكنحطوا la chlorophylle. شنو كيوقع؟ هاد ال papier هادي كتكون واحد ال papier اللي كدير l'absorption، كتمتص، متفقين؟ وشنو كيبدا يوقع؟ كيدير déplacer ال chlorophylle، وكنلقى les éléments اللي كاينين في الكلوروفيل. كنلقى par exemple عندي مثلا chlorophylle b، chlorophylle a، مثلا عندي مثلا xanthophylle، carotène، et cetera. شوف هاد الاسماء، ما تصدعش راسك بهم دابا، انت غير فهم la technique. La chromatographie et l'électrophorèse, ce sont des techniques qui séparent les molécules. صافي. يعني الا قال لك الاستاذ عطيني les techniques de séparation de molécules، غتقول لي مسيو كاين électrophorèse بالنسبه les éléments chargés، ولا chromatographie الا كان عندك شي mélange بحال la chlorophylle. مزيان. دابا شكون يبقى لينا؟ Il nous reste les organites. Il nous reste les organites. هنا غنشوفوا bien sûr عندنا des techniques de séparation des organites بحال ال chloroplaste، بحال la mitochondrie، l'appareil de Golgi، et cetera. يلا شباب، زيد. بالنسبه les organites، pour les organites، اول حاجه شنو كنديرو؟ اول حاجه شنو كنديرو؟ كناخذوا des cellules. شنو غنديرو les cellules؟ On fait broyer les cellules. انسحقوا les cellules، نبقاو نهرسوهم بحال هكا. غنديرو في un mortier، في واحد المهراز. مهراز ها هو، غنديروهم في مهراز. غنشدو هاد les cellules، غنديروهم هنايا، ها هما un mortier، وغنبداو bien sûr غنبداو نهرسوهم، طق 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 طق. مزيان. Donc شنو يوقع؟ La membrane plasmique، donc هادوك les éléments اللي كانوا في السيتوبلازم يخرجوا من la membrane، ولكن راه مازال ماشي séparé. انا باغي ندير l'isolement ديال ال mitochondrie. من بعد شنو كنديرو؟ On fait broyer la cellule. وفي كنديرو من بعد؟ من بعد كنديرو واحد l'opération de centrifugation. Centrifugation هادي واحد la technique. شنو هي centrifugation؟ هو كنشدو هاد ال résultat وكنديرو في des tubes. كنلوحو ال résultat في un tube. واش كيوقع لداك ال tube؟ كنديرو في واحد l'appareil وكيبقى يدير rotation بحال هكا، rotation autour d'un axe بحال هكا، كيبقاو يدوروا. شنو كيوقع؟ Bien sûr كيوقع الترسب. يعني هادوك les éléments اللي عندهم grande taille في كنلقاهم au fond. يعني هنا كنبقاو يوقع précipitation ديال les éléments، كيبقاو يتساقطوا لتحت ال précipitation. من بعد ممكن كنبدا كنلقى مثلا هنا عندنا مثلا هنا la mitochondrie. La mitochondrie. Donc, la technique de séparation des organites, عندنا centrifugation, ou, bien sûr avant qu'on fait broyer les cellules. Pour séparer les molécules, عندنا l'électrophorèse ou la chromatographie. Donc, كانت هذه la deuxième partie اللي شفنا فيها bien sûr les techniques d'étude de la cellule et même de séparation des molécules et des organites. Donc, كملنا le premier chapitre, دابا غندوزو le deuxième chapitre, bien sûr qui concerne la membrane plasmique. وهنا غنبداو bien sûr نشوفوا واحد ال chapitre اللي هو essentiel في les examens. Donc نبغيكم bien sûr هادشي تكتبوه معايا، كتب معايا en détail داكشي اللي كنديروه باش bien sûr نفاليديو هذا ال module une bonne note. Donc تهلاو في ريوسكم ونتلاقاو في la partie suivante.